Хакасияда 100 азыра аймах чон аннығ пілізіп чуртапча. Ан Архас парады оларны Ағбанда пӱӱл ікінҷізін чыып алды. «Орлёнок» парктаң Лениннің орамазынҷа правительство туразы алнындағы ачыхсар Азербайджан, Пӱрӱт, Корея паза пасха даа чоннар кізілері палаларынаң хада чазыдағы ӧң пазы чахайахтар чіли уғаа сіліг ирткеннер. Полғаны ла национальный кип-азахтығ, холларында Россия чонының кӱстіг, хада тудынарға, чӧптіг чуртирға сӧстер пазылған плакаттар. Аймах тілліг чоннарның ан архазын тыыдарға республикадағы национальный паза территориальный политика министерствозы кӱстенче. Ол пу чӧрімні иртірче. Ікінҷі чыл иртче пу акция. Аның хоостыра прай аймах пасха чоннар республикада чуртапчатхан араласчалар, уғаа хынып араласчалар, уғаа ачых-чарых кізілернің кӧңнілері, прайзы хынып килген, и піди кӧрінче, пу ӱлӱкӱн чонға истіг ӱлӱкӱн пол парды. 12 июньда 1990 чылда РСФСР-ның чон депутаттарының пастағы съездінде Россия суверенитедінеңер декларация алылған. 2002 чылдаң сығара 12 июнь Россия кӱні адал сыххан. Ана пу кӱнде Хакасияда амды Ан Архас парады иртче.